La ciudad no. Pregunta qué es, qué ha sido de esta ciudad. Pregunta por los castigados de esta tierra lacrana, los estancados en la noche más profunda y profusa del cielo, los confiscados a determinar el sonambulismo de los demás. Pregunta, di, ¿qué ha sido de eso? De lo que caminamos y marcamos un día, dos, tres, 10 años, como un territorio nuestro, el cuerpo que amábamos e íbamos cruzando, y que era la calle en esta ciudad mancha, muda, mortal. El tachado que íbamos pisando mientras cruzábamos por esa vereda fuerte y que nos decíamos, no era de aquí ni de nadie, no tenía derecho a estar delimitada, a ser puente ni serpiente ni animal de esos que estaban, que eran allí en el cuerpo. ¿Qué fue de ese cuerpo en llamas? ¿Qué fue de ese delito de constituirnos en una ciudad de la ribera, de la mancha negra, de la mancha mojada, de la rebanación que no sale, que no sangra, que no suena más? ¿Qué fue? Di, ¿qué fuimos en esa caminata idónea? En ese andar a tientas por el laberinto del suelo, del campo, de esta ciudad no ciudad, vigilada por los otros, ocupada por los otros que no somos, y seguimos caminando y enfilamos aún y hasta siempre, sin hacer los pies a un lado, estuvimos y seguiremos estando allí, aunque nunca hayamos ido, andando y marcando la ciudad como la línea de una mano, de un mundo sin mapa, de un dibujo del plan hecho con tiza y sin pulso, que borró el paso que dimos, que pisamos por ahí sin mirar, y lo dijimos, tal vez aquí se descubrió. Pregunta y te hablaré de ellas, viudas de 16, las distraídas de golpe pero atentas al peñasco en la cabeza, al soplete en la vena, en la tina, en el subterráneo, en el escombro que era su cuerpo y el mío que eras tú. Tú vas a ser por siempre eso y más, tú dijiste que no. Tierra abajo, baldía en sangre, hiciste rompiendo el límite con el dedo que apuntaba la pisada de la muerte. En las fregaderas dijiste y ahora di, pregunta por qué no, pregunta qué, pregunta cuándo, pregunta cómo esta ciudad comenzó a vengarse de sí, cuándo queremos saber, cómo queremos decir. Sin repetir dónde esta ciudad, sin luz, sin suerte, sin muerte, sin fundación ni olvido se yergue. Yo quiero hablar de esto, yo quiero decir que se arrienda una ciudad, no, con todas sus partes, con todas sus pestes. Yo vengo a decir que se promete un cuerpo sin vida para pisarlo, para marcarlo, para enterrarlo, para armarlo al único y solo muerto dentro del cuerpo abierto a patadas. Pero no, no se puede decidir, ya no se puede y nunca, no sé cuándo ni siquiera mi nombre sé decir, ahora sobre todo, ahora que sé cómo me llamo, ahora que consigo llamarme Rebeca Espinosa. Yo digo que me llamo Ana, tal vez Sara, quizá Clara. Yo digo que tener solo una ciudad como esta, sin fundación ni olvido,
veneno, sin uñas, sin dientes, sin cura, sin vientre, que aguante al que muera, porque aquí sí se muere antes de que se nos mate. Aquí, en los feroces tiempos de las cabinas y los perros y los cruces y parrillas, a él lo mataron a las 7 de la tarde en el cruce de Cartagena, en el cruce entre la ciudad y la ciudad no, en el cruce de la mala suerte. Habrá sido su muerte con la otra muerte, la de nosotras detrás, porque estamos menos vivas que antes, porque nos sentimos opuestas a esta vida miserablemente bella debajo. Y mientras se dormía, en la noche sonaban esas bolitas de cristal cayendo continuamente sobre la cabeza. Y yo sabía como ellas que no era nadie, que no había nadie a esa hora para arrojarlas abajo y fuerte. A mí que estoy prestada, que no puedo parir ni por la boca ni por el vientre, que no puedo hacerme la renuncia a mi debilidad, que no puedo asomarme a esa casa morbosa donde la muerte hizo de su cuerpo un hijo de ninguna vida, donde justo en el centro de la herida infecta me está creciendo una plaga que no se parece a ninguna de las 10. Y esa ruina me está llenando una palabra entera por dentro y al mismo tiempo me está perforando justo ahí donde nada de mí se parece a nada de ti ni de nadie. ¿Tú acaso alguna vez, como nula vez, me vas a venir a decir que tengo la voz hecha un hilo, apenas un silbido de páramo desierto, apenas un cuchillo y una tocadura accidental, y que si no fuera por esta sordina de voz que me queda, no podría reconocérseme el silencio nefasto que aguardo? Porque estoy prestada, porque no sé decir dejar de expelirme así, porque no sé darme de comer cuando hace frío, porque no sé abrigarme cuando nadie me conoce, porque no sé mentirme cuando los hechos están abiertos ante mí, porque no sé colmarme si apenas me soporto, tampoco sé sostenerme si malamente me paro en amargo, porque no sé cantarme la duda tal como viene, porque no sé conducirme sin estos gestos pesados de la mente, porque no conozco la adaptación sino un margen, porque no puedo soslayarme ante mis huidas, porque no puedo ocultar la marca que castiga mi cuerpo, y sin embargo me ato el paso, sin embargo me coso la demora sin irme, porque no convengo decir atenerme, deberme, obedecerme en alguna parte del resto del miedo, ese cadáver y ese mundo mal se leen, porque no doy altura ni asco suficiente para dejar de expelerme así, para dejar de manifestar esta arcaica sola manera
para dejar de estar siempre en la parálisis, en la fractura, en el hueso desfasado y atiborrado de surcos. Y me doblo, tan tensa como soy, me doblo y sé guardarme, aunque a veces me sobrevenga el riesgo de partirme. Me doblo y me incomodo, y pareciera que fuese a quedarme así en el desajuste. Sigo ensayando hasta hincharme y endurecerme, y quizá mutilarme sin verme, mientras tú me vas, tú me fuiste a decir, tú me quisiste decir que no, que esta parte mía como ajena me es, no saca, no corta, no duele, no aguanta. Tú me hiciste decir que yo lo quise, que sin mí no habría catástrofe, y yo catástrofe, y el crimen, mi ancho paladar abierto y mis costillas duras y mi aliento suicida y mi parte más abierta se borrarán de una memoria debilitada cuando amanezca. Tú me hiciste repetir que no, que sin mí ni mi suceso no habría cárcel de carne, no habría ventanas descerrajadas ni puertas selladas, que sin este porte ni este género no habría las ganas de más. Es por esto que ahora vienes, te allegas sosteniéndome en las muñecas, y así toda cosida como estoy no te hablo, no sé hablar cuando tengo la lengua rota, y nadie se acerca para abrirme, para que salga esa espera, esa tortura, esa palabra que me creció hinchada y que dice no, que se dice no, que se sabe no, que se inventa no. He de aprender a darme, a mentirme, a abrigarme, a decirme, a cantarme, a conducirme, a definirme. Esos son verbos que nunca olvidamos, es solo que la historia nos hizo suponerlo, es solo que no estaba contemplado demorarse, ni que el día de hoy nos dieran en llamar las muertas.